Уолаттартан Саха сирин маҥнай ким салайбытай? 1922 сыллааха кулун тутар 11 күнүгэр биир санаанан ГУП-бюро секретарынан Исидор Никифорович Бараховы талаллар. Онтон балаҕан ыйыгар Саха АССР норуот комиссардарын бэрэссэдээтэлинэн талыллан үлэтин хорутан саҕалыыр. Ол кэмҥэ кини 24 саастаах. Исидор улахан уларыйыылары киллэрэр. Кини өйөбүлүнэн аан маҥнай Семен Новгородов оҥорбут алпаабытынан Петроградка сахалыы суруйар массыына оҥоһуллар. Бары бэркэ билэр сахалыы сурук-бичик кинигэбит бэчээттэнэр. Саха оҕолоро сахалыы үөрэнэн саҕалыыллар. Ону кытары маҥнайгы сахалыы тылынан Манчаары диэн хаһыат тахсар. Кэлин ити хаһыат Кыым хаһыакка кубулуйар. Улуус нэһилиэктэн урут туспа болномуочулара суоҕа. Туспа арахсан үптээх-харчылаах буолбатахтар этэ. Бараахап экэниэмикэ хайысхатыгар күүстээх буолан ити этиллибит хамсаныылар олоххо киирэллэрэ күүс-көмө буолбута. Сахалартан соҕотох Красная профессура институтун бүтэрэр. Союз бастыҥнара эрэ сүүмэрдинэн киирэр сабыылаах институтка Сталин, Калинин, Троцкай курдук дьоннор кэлэн билии-үөрэх биэрэллэр эбит. 1926 сыллаахха Азербайджан Бакутугар бастакы түүр омуктар мунньахтара буолар. Онно Саха сириттэн Анимпадий Сопронов, Алампа, Алексей Иванов, Күндэ уонна Исидор Барахов буолан бараллар. Исидор ол мунньахха президиум кыттыылааҕа буолар уонна түмүк оҥорон таһаарар аҕыйах киһилээх комиссияҕа талыллан үлэлиир. Үгүс түүр омуктар араб буукуларыттан босхолонон латиницаҕа көһөллөрүгэр хайыы үйэҕэ уонча сыллааҕыта латиницаҕа көспүт сахалар күүс-көмө буолаллар. Исидор Никифорович Барахов балыллан репрессияҕа түбэһэн ытыллыан иннинэ Союз таһымыгар тыа хаһаайыстыбатын салайсыбыта. Олус эдэркээн уолаттар дойдуларыгар тапталлара муҥура суох буолан хамсаныылара сүдү. Ылан көрдөххө, биһиги билиҥҥи ыччат дьон дьиҥэр улахан уратыбыт суох. Биһиги да иккилии илиилээх атахтаах биир төбөлөөх дьоммут.